של נכרי, פוכצן געבן קודם שבת, אז מען גייט זיך גיין מלחמה האלטן אויף א גוי, און מען טוט באלאגערן די שטאט, און מען נאך אנהייבן דריי טאג פאר שבת, אם התחילו, טאמער מ'האט אנגעהויבן שפעטער איז אין מפסיקין, וכן היה שמאי אומר עד רדתה. דער רבי זכרונו לברכה האט זיך געקענט ארויסשטעלן מיט א קליין יונגל ארויסקלאפן ארויסקלאפן דאס ציוניזם פונעם קאפ, ער האט זיך געקענט אמאל ביז פינף אזייגער א גאנצן נאכמיטאג האט זיך איין איד ארויסקלאפן דאס פון קאפ זאגט ער האט מיר אלעס ער ער זאגט איך געדענק דענק דא מיט יואל משה זאל מיר העלפן פאר איין איד. איך איך מיין איך האב עס ביי איך האב עס מיטגעוואוינט איך. אז וואס? אז וואס? יעדן ער האט זיך געקענט מיט יעדן יונגעלע ארויסשטעלן און שמועסן. בערל פרידמאן איז נאך געווען א בחור דעמאלטס, נאך געהאט פאר האט שוין געהאט חתונה געהאט. א מאדערן בחור'ל געוועזן, וואס? ער איז געווען אלס א מאדערן בחור'ל. קאלמער שטיין דארטן אונטן אונטן אין אין בהל דארטן, זאגט ער, עטס ווילטס הערן דעם רבי אביסל? אביסל קומטס ארויף. גיי מיר אריין אין שטוב אריין, דעמאלטס זאגט ער, ער געט זיך הייבט אן זאגט ער, נו בערל וואס זאגסטו? זאגט ער, אין מארגן זשורנאל איז געשטאנען אזוי און אזוי, נו נו, ער האט נאר אנגעצינדן די שוועבעלע, אוי, דער רבי האט זיך דעמאלטס פארפירט, זאגט ער, דער אויך, זאגט ער, אונזער דעמאלטס האט ער פארפירט, אונזער צדיק אמת, זאגט ער, ס'האט זיך די הארץ געבלוטיגט פאר יעדן איד, זאגט ער, זיי האט נישט וויי געטאן דעם נאר דער עוכר ישראל, ס'האט אפשר זיין לעבן נישט קיין תפילין געלייגט, דעם טוט וויי דאס כלל ישראל, זאגט ער, דעם טוט וויי, אונזערע זיי האט עס נישט וויי געטאן דאס כלל ישראל. וואס האט איר געהאט ביי מנחה דאווענען? איר האט אנגעהויבן פריער צו זאגן מיין טאטן עליו השלום. וואס איז געוועזן ביי מנחה? פלעגט זיך טרעפן מיטן רעבן, וואס איז דעמאלטס געווען? דער זאגט מען האט זיך אהיים געשטעלט פארן רעבן. איר פלעגט דאווענען מיט מיין טאטן אינאיינעם? ווי אין 500 בעדפארד? יא נו. איז אמאל געשטאנען מנחה, עס איז געווען זיבן מענטשן, זיבן מענטשן, נישט געהאט קיין מנין. וואסערע יאר איז עס געווען? תש"ח. תש"ח, ט, אנפאנג, דער רבי שטייט, מיר זענען זיבן אירע, רופט זיך ר' בער לאמסל, זאגט ער, מיר גייען אין די גאס, מען זאגט אין ארץ ישראל, דא אין ניו יארק, יעדער דריטער א איד, יעדער דריטער א איד, און מען ציילט איינס צוויי דריי, דעם דריטן וועלן מיר אריינרופן, געדאוונט האט ער דאך נישט, אברהם מנין, דער רבי זאגט אויפן אויער, יא יא, על שלשה פשעי ישראל, יעדער דריטער דא א פושע ישראל, אויפן אויער געשטאנען. מנחה האט נישט געהאט קיין מנין, דער רבי האט נישט געהאט קיין מנין, ווען דאס איז דאווענען. און דער רבי פלעגט מיט אייך שמועסן וועגן די ארבעט, ער פלעגט דורך רעדן מיט יעדן איינעם? פונקטליך פונקטליך יעדן איינעם יעדן איינעם דאס. קוק דיר אן ווי ווייט ס'איז תש"ח ערב פסח ערב פסח. מ'זאגט אנגעזאגט רבי ברויך מאכן מצות יעדער זאל קומען, ס'איז געווען דארטן זענען געווען צוועלף דרייצן אירע אינגאנצן. אויך תש"ח? תש"ח יא, איז געקומען און דער קנעטער איז נישט אנגעקומען, קען נישט קנעטן, ער איז נישט געקומען, כלל דער רבי זכרונו לברכה זאגט שטעלטס ענק אין די רייע. אזוי ער וועט קוקן וועמען צושטעלן צושטעלן צו קנעטן, דער רבי גייט צו איינעם צום אנדערן. ווער איז אלס דארט געווען? וועלכע מענטשן? געדענקסט? געדענק נישט ווער ס'איז דארט געווען. ביילייפיג. ס'איז דארט געווען, געדענק ווער ס'איז דא געווען שוין דארט יענע יאר. נו נו, דערמאנט זיך נו. אזעלכע זאכן. דער רבי זכרונו לברכה קומט ביז ער צוקומט צו מיר. ער געט מיך א קוק אפ, זאגט ער, משה, דו ביסט אן אומן יד, דו וועסט קענען קנעטן, די ווערטער, דו ביסט אן אומן יד, דו וועסט קענען קנעטן, גיי קנעטן. איך האב קיינמאל אין מיין לעבן נישט געקנעטן, איך האב געמיינט, איך האב געוואוסט אז מען דרייט אזוי מיטן טייגל, עס ווערט א טייגל, איך האב געקנעטן. און ס'איז געלונגען? יא, דו ביסט אן אומן יד, דו וועסט קענען קנעטן, די ווערטער, אנגעקוקט. אזוי דער ר' קוקט דו ביסט אין מיד איז קיין קנעכט. Wow. ס'האט ער יעדע וואך יעדע יעדן טאג דאס געוועזן כסדר? יעדן טאג זענען מיר געשטאנען דארט. אויף 500 בעדפארד. 500 און איז געגאנגען און דער רבי האט אלץ דורך געשמועסט מיט ענק וואס איז וויאזוי דורך די מצב. יעדן איינעם ווי ווען ווען ער גייט אריין צו ער ארבעט ווי ער ארבעט וויפיל ער ארבעט ווי שעות ער ארבעט. איך האב נישט געוואוסט אז ברוך אייער זון איז געווען אזא מקורב צום ברך משה. יא? סא ער האט זיך מיט אים דורכגערעדט פערזענליכע זאכן ווער ס'איז זיין רבי און ווער ס'איז זיין נישט רב? ער האט אלעס ברוך ברוך געווען, איך בין געווען אמאל ביים רבין ביים ברך משה אין די שטוב, ברוך איז געלעגן אויפן couch און דער ברך משה איז געזעסן לעבן אים און גערעדט מיט אים. אזוי נאנט זענען זיי געווען גוטע ידידים, הייסט נישט חסידים, ידידים. אזוי דער ברוך האט זיך אויסגעשטרעקט און ער און דער ברך משה האט זיך אראפגעזעצט אין בענקל און גערעדט. לעבן אים און געשמועסט פאר אייך. ער איז געווען א גרויסער פשטן דער ברך משה, וואס? אינמיטן טאג. אינטערעסאנטער מענטש געווען. ער איז געווען א פשטן, ער האט געהאט אזא. ער האט זיך נישט געמאכט גארנישט צו טון. ער האט נישט געמאכט פון זיך גארנישט. אבער דאס איז יא געווען אמת אז ער האט אים געזאגט אז איך האב געמאכט דעם רבי זלמן לייב'ן פאר רב. יא, 100 פראצענט. קענסט אים איבערפרעגן. אזוי האט ער האט עס אייך דעמאלטס נאך פארציילט הייסט? דאך דעמאלטס נישט יעצט. אז וואס? דאס האט ער מיר געזאגט, ער מיינט ער זאגט איך האב הלוואי האב איך פיר האט ער צוטיילט אלעס פאר אלע. ער האט דאך פיר זין. אבער הלוואי קען איך געבן פאר אלע פיר האט ער געזאגט. זענטא האט ער דאך געגעבן פארן זענטא רב. זענטא רב איז שוין לאנג נישט דא. און דעם חמשה עשר האט ער דאך געגעבן פארן חמשה עשר רב. אבער דאס האט ער זיכער געזאגט אז. זיי ברויכן אויך פרנסה. אה, דארף א פרנסה, האט ער געגעבן א שול. זעהט ער זאגט זיך יקוש אז זיי מאכן פרנסה, יקוש. אהא, און און דאס האט ער געזאגט אז וויליאמסבורג וויל ער אים געבן ווייל ווייל ער קען נישט. ער האט אים געגעבן צו קלויבן, ער האט אים געגעבן צו קלויבן, אדער וויליאמסבורג אדער מאנרא, ווילסטו זיין דא ווילסטו זיין דארט, אהא אהא. ער האט נישט געענטפערט. ער האט נישט געענטפערט, און וואס האט ער געפרעגט יוסף מרדכי'ן? דער שליח, דער טרעגער צווישן די צוויי. so דער ר' ברוך משה האט געפרעגט יוסף מרדכי, וואס האט יוסף מרדכי געזאגט? אז ער ענטפערט נישט. נו, אויף דעם ארויף האט ער געזאגט. ער איז דארט רב. און וויאזוי איז אויסגעקומען דער מצב אז זיי האבן זיך אזוי פארהאמפערט ער מיטן טאטן מיטן זון? טאקע וועגן דעם ווייל ער האט אים אוועק געגעבן וואס ער האט געוואלט כאילו שלי האט איר געזאגט. זי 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 און זי האט עס איז דעי סאשע אויך. סאשע האט אים געענטפערט הייסט? סאשע איז ארויס געגאנגען אמאל און דעמאלטס האט געהייסן ר' אהרן זאגט א דרשה געדענקסט? יא יא חול המועד. חול המועד. יא נו. ס'איז געווארן אויס דעמאלטס פארטאגס. איז פארטאגס איז זי אנגעקומען און. זי איז ארויסגעקומען זי איז ארויסגעלאפן מיט א כעס האט ער שוין שוין. יא האט זי געזאגט אז סאטמאר האט וואס האט זי געזאגט? דער שווער וועט צוטיילן צוטיילן וועט סאטמאר נו סאטמאר נו. און וואס האט ער געענטפערט וואס האט ער געענטפערט אויף דעם? איין מינוט איין מינוט איך וויל הערן דאס און דאס איז מיר זייער וויכטיג צו וויסן דאס איז זייער וויכטיג צו יא ווייל דאס איז דאס איז די ערשטע האנט information דאס. פרעג ברוך וועט ער זאגן פונקטליך ערגעץ א גוטן. ניין אינטערעסאנט איז נאר צו וויסן ווער ס'האט עס דעמאלטס פארציילט. איר פארציילט וואס ברוך האט פארציילט תיכף ומיד, וואס ער זאגט יעצט וועלן זיי זאגן מען האט געמאכט א מעשה. איר פארשטייט? יא איך trust אים, איך ווייס אז די מעשה איז אמת, נאר די חברה וואס זיי גלייבן נישט אז די מעשה איז אמת, פאר די, וואס? וואס? זעץ זיך אראפ. ער רעדט, מען רעדט דא, מען רעדט דא פון אלטע זכרונות. ער רעדט דא פון אלטע זכרונות אז יענעם צופרי, יענעם צופרי איז סאשע ארויפגעגאנגען צום שווער, און זי האט אים געהאט טענות פארוואס צוברעכט סאטמאר. און וואס האט ער געענטפערט, דער ברך משה? און מיט דעם וואס האט געטון א שידוך מיט וויזשניץ האט ער נישט געוואלט צוברעכן סאטמאר? וואס? איר ווייסט פאר א פאקט אז דער רבי איז ברוגז געווען? אז דער רבי איז ברוגז געווען דערויף? איר האט עפעס פערזענליכע ידיעות דערוועגן? וואס? איך וויל אויך, זעץ זיך. ר' אהרן, ניין ניין, ניין לאז ר' אהרן. ניין ניין, איין מינוט, איין מינוט, נו לאז ער, לאז ער רעדן, לאז ער רעדן, נו. ער האט נישט געוואלט געבן קיין עליה פאר אים. אהא. ער האט אים בכלל נישט געוואלט געבן קיין עליה, און מ'האט אים טאקע נישט געגעבן קיין עליה ווען ער איז געקומען? און וויאזוי האט מען אים יא געגעבן אז דער רבי האט נישט געוואלט? און שוין דרכי שלום, וואס? און וואס איז געוועזן מיט די מיט די ביי די סדרים? ביי סדרים איז דאך אויך עפעס געוועזן. דאס געדענקט איר נישט? איך ווייל לויט ווי מען האט פארציילט אז דער רבי האט געזאגט מען זאל ער האט נישט געוואלט ער האט געסטראשעט אז טאמער און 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 האט דער רבי געזאגט okay דעם זאל ער קומען אבער איך זאל אים זעצן אויף א פלאץ איך זאל אים נישט זען. איר געדענקט עס נישט? וואס? איך דענק נישט, איך ווייס נישט. דו געדענקסט אזא זאך? כ'דענק נישט, איך ווייס נישט פון. ער ווייסט דערפון אז אויך אז דער רבי האט אים געזעצט אויף א פלאץ ווי מ'זאל אים נישט קענען זען. זאל אים נישט באמערקן. אזוי. דאס הייסט ברוך איז געווען א גוטער ידיד פאר אים. ווי איז געקומען זיין ידידות'שאפט מיט ברוך'ן? ווי איז געקומען צום ברך משה'ס ידידות'שאפט מיט ברוך'ן? ער איז געוועזן, ער איז געוועזן דעם ברך משה'ס ווען ווי ער האט אים געברויכט. פארשטייסט מיך? ער איז געווען א פלאם אלס א גוטער ידיד. א גוטער ידיד. ווי ער האט אים געברויכט האט אנגעקאלט, ער האט אים כסדר ארויסגעטראגן צום רעבען. רעבען ברענגט. ער איז געווען א גוטער פריינט מיטן ברך משה. ער האט אים ווען ער האט אים געברויכט, ווי ערגעץ האט געברויכט צו גיין, האט ער אים געקאלט. איך האב געמיינט אז ער האט געלערנט מיט אים אין כולל. דאס איז געווען עקסטער. געלערנט. ער האט געלערנט נישט. ער האט מיר געזאגט, אמאל זאגט ער מיר, ער האט געלערנט צוויי האלב יאר אין כולל, אין אין סיגוט'ער כולל. אמאל קומט צו מיר צו דער רב זאגט ער, דער רבי זאגט ער, איך לערן מיט ברוך א שיעור צופרי, איך בין מיך פשוט מחיה. איך האב געלערנט דריי שעה פון פינעווע ביז זיבענע צו ביז אכט האב איך געלערנט. זאג איך אים, דאס גלות עס זאל לאנג דויערן. אזוי ווי לאנג דער שיעור איז דורך, אזוי האב איך אים געזאגט, זאגט ער, פארוואס נישט, זאגט ער, איך ווייס נישט פארוואס נישט, איך זאג פשוט, ברוך האט געהאט געדולד צו לעבן האט ער א בעסערן קאפ, ער האט נישט געהאט געדולד צו לעבן, נאך דריי חדשים קומט ער צו מיר צו, זעט אויס אז דו קענסט אים בעסער פון מיר. ס'האט נישט צו לאנג געדויערט הייסט עס, אבער דאס ברודערשאפט, דאס ידידות איז געבליבן. עד היום ביז ביז היום האחרון? און ער פרעגט מיט אים. ער פלעגט וואו ער פלעגט שוין לעצטנס שבע שנים דער רבי ער איז געקומען אויף בארא פארק און ער האט זיך באהאלטן אין יענעם עק האט ער אים דערזעהן איז ער צוגעלאפן אים שלום געבן ער האט נישט געוואלט צוגיין צו אים ווייל ער האט נישט געוואלט זאל מאכן א. ס'פאסט נישט. אה, ברוך איז צוגעלאפן צו אים, עס איז געווען א גרויסע פשטן אין ברך משה. ער קומט פון דעם עק צוגעלאפן צו אים אין יענעם עק האט ער זיך געגעבן שלום, ברוך האט אזוי? איך האב מיר איינגעזינקען פאר בושה, זאגט ער, איך ליב זאגט ער, זאגט אמאל פאר ברוך, ער זאגט אמאל ברוך, זאגט ער, די פעטער האט מורא געהאט צו נעמען געלט, צו יוזן ס'קוויטל געלט, ווייל ער האט מיך פון אים פארלאנגט, ער האט געוויסט אז מ'געט אים א קוויטל, ער האט מורא געהאט אז ער טוט נישט גענוג פאר דעם, איך האב נישט קיין מורא, אזוי האט ער געזאגט, איך use דאס געלט, זאגט ער, יעדער ווייסט איך קען גארנישט, די ווערטער האט ער געזאגט, יעדער, קיינער קומט נישט צו מיר נאך א ישועה, זיי ווייסן נישט איך קען פועל'ן א ישועה, מען קומט מיר געבן געלט ווייל איך בין דעם טאטנ'ס א קינד, איך האב געהאט א גרויסן טאטן מצא חיים'ס, און מען געבט מיר געלט ווייל איך בין דעם טאטנ'ס א קינד טאר איך עס נישט use ן? די ווערטער האט ער געזאגט זאגט ער, קיינער פרעגט נישט פון מיר איך זאל פועל'ן פאר אים א ישועה זאגט ער. א פשטות איז געווען געוואלדיג. און וויאזוי האט זי זיך מיט אים, דעם דעם זון טרבאן אזוי צוקריגט סוף ימיו? ער האט זיך צוקריגט? פארקערט, אפשר איז די מעשה פארקערט. איך פארשטיי, וויאזוי איז דאס געשען? ווי דאס איז געשען? ווייל ווייל ער האט אים צוגענומען אין וויליאמסבורג, פארוואס? אה, ער האט גערעכנט אז ער וועט אלעס האבן. ער זאגט ער זאגט כולה שלי האט ער געזאגט. איינער זאגט כולה שלי, און די טאטע זאגט אדער. אדער וויליאמסבורג אדער דאס. אדער מאנרא, און ער זאגט ניין איך וויל אלעס. ער וויל אלעס. און די טאטע האט איינגעזען. ער האט געוואלט, ער האט געוואלט, ער האט געוואלט אז ער זאל אויך האבן פרנסה, יקוש, אזוי האט ער געזאגט פאר מיר, יקוש, און זיי ביידע האבן פרנסה. אהא, זיי ביידע האבן פרנסות. יא. ער האט געוואלט די קינדער האבן פרנסה ברוך ה'. ניין ניין ניין. דאס איז ערשט נאכדעם געווען ווען ער האט געזען אז ר' אהרן האט זיך מתחצף געווען פאר אים? ניין, ווייס איך נישט, דארטן האב איך נישט. נאכדעם האט ער נישט מיטגעהאלטן וויאזוי ער האט זיך מתחצף געווען קעגן טאטן? די זאכן, די זאכן. ביי די איר זענט געוועזן ביי דעם הכתרה פאר רבי זלמן לייב'ן? זענט איר מיטגעהאלטן? וואס? איר זענט געווען ביי די הכתרה פאר רבי זלמן לייב'ן? דא אין פלארידע געווען? איר האט אמאל גערעדט מיטן ברך משה וועגן רבי זלמן לייב'ן? קיינמאל נישט גערעדט דערוועגן? אהא. און ביי די ווען ס'איז געוועזן די די הקפות די איבערקערעניש אין בית מדרש זענט איר געווען? וואס? ביי די הקפות ביי די איבערקערעניש אין בית מדרש זענט איר געווען? יא דאן בין איך. זענט איר געווען? ס'איז טאקע אזוי שרעקליך געווען ווי ס'איז געווען ווי ס'האט אויסגעזען? מ'האט נישט איבערגעדרייט די בית מדרש? מיט די גוים מיט די שווארצע? דאס איז געווען אנפאנג פאר די הקפות איז שוין נישט געווען גארנישט. ווען זי מיינט צופרי, די מישט אויס ביינאכט און צופרי. ס'איז געווען די שווארצע זענען געווען צופרי. צופרי איז דארטן געוועזן, מען איז דא געווען, מיך האבן זיי ערלעדיגט ווייל איך בין געגאנגען דאווענען אויף אמשינוב. האבן זיי אייך וואס? זענען איבער געקומען האבן אויך אפגעדאווענט אין אמשינוב, דעמאלטס האט דער רבי געמאכט הקפות דארט, ער זלמן לייב, מען איז געקומען פארפירט, זלמן לייב איז קלוגער געוועזן, ער איז אריינגעגאנגען צו אים, ער איז געווען ביי אים אין די שטוב ביי מיין מחותן, ביים ווי הייסט עס שוין נו, ווער די מחותן וואוינט די נעקסטע טיר. שווארץ שווארץ גאנדל גאנדל. גאנדל איז אריינגעגאנגען צו אים אין שטוב אלס וואס? ער האט געזאגט תהילים. יא ער האט דארט געזאגט תהילים און געגאנגען צו שטוב, און מען האט געזאגט ער איז שוין שטיל געווארן דעמאלטס איז ער אריינגעגאנגען צום איז ער אריינגעקומען. אבער בשעת'ן איבערקערעניש איז ער גארנישט געווען דארט? ניין ער איז נישט געווען אין בית מדרש, תיכף ארויסגעלאפן איז ער איז ארויסגעגאנגען ער איז געגאנגען אין נעקסטע שטוב און אריינגעגאנגען ער זאגט זיי גייען בגמרא אין די שטוב. אהא. און ווי זענט איר געווען דעמאלטס? איר האט מיטגעהאלטן? איך האב געדאווענט אין אמשינוב. איך בין איך קום דאך שפעט מיין ער קומט אין די גאס ער קומט אין די גאס איז שוין נישט געוועזן ער האט מען שוין נישט געקענט גיין. מען האט נישט אריינגעלאזט. מען האט שוין נישט אריינגעלאזט. מען האט נישט אריינגעלאזט אין בית מדרש אריין. מיין ווייב האט נישט אויך נישט געוואוסט פון גארנישט זי קומט נאך מיר גייט זי צו די פאליס זאגט זי וואס איז זאגט זי זאגט זי וואס לאזטו מיך נישט איך גיי דאווענען איך וויל גיין דאווענען זאגט זי יו קען גאו זאגט זי פארוואס קען איך נישט גיין אין synagogue פרעגט זי דעם פאליס זאגט זי listen what you want פון מי if two brothers קענט געט טוגעדער וואט יו וואנט פון מי if two brothers can get together what שרעקליך חילול השם געווען דעמאלטס. געווען א חילול השם סוף עולם עד סופו. און זייט דעמאלטס איך נישט די צוויי געב איך נישט קיין שלום נישט פאר בערלען און נישט פאר אייזענבערג. פאר יצחק ראזענבערג. געט ער נישט קיין שלום פארוואס ווייל ער זיי האבן אנגעפירט די. זיי האבן דאס אנגעפירט. דאס איז געווען א חילול השם מסוף העולם עד סופו. און ס'איז געווען א געפלאנטע זאך דאס. זיכער איז געווען א געפלאנטע זאך ווייל נישט בין איך נישט דאס ס'איז געווען א זיי האבן געוויסט מען האט עס אויסגערופן אין דעם דאס אין נאך מנחה מעריב האט מען אויסגערופן דארטן אין דעם tent אז מארגן גייט מען דאווענען אין גרויסן בית מדרש. אה זיי האבן זיך גערישט דערויף הייסט יא. זיי האבן עס געוואלט אקופירן. זיי געוואלט אייננעמען. אזוי ווי די occupiers. occupiers ווילדערהייט צו נעמען און. און זיי האבן אנגעגרייט אויף דעם א חברה מיט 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 שווארצע. שווארצע יא. ס'איז גארנישט און איך ווייס וויאזוי איך בין געקומען אבער בין איך קום דאך שפעט איך האב שוין נישט געקענט אריינגיין בין געגאנגען אזוי אין בעדפארד עוועניו ווייל האב איך געקומען האב איך געבעטן די פאליס לאז מיך אריין ביז איך גיי נישט אין בית מדרש איך גיי נאך ביז ביז אמשינוב איך גיי דאווענען דא אין דעם אין דעם קהל זאגט איך קוק דערנאך צו האט ער מיך גאר באגלייט איך ווייס נישט גיי אין אמשינוב איך האב אפגעדאווענט אין אמשינוב שוין געדאווענט ביחידות און נאכן דאווענען האט מען שוין געגאנגען האט מען שוין. האט מען שוין געהאט איבערגענומען צוריק די זאך, באפרייט די באפרייט די בית מדרש צוריק. יא אבער קודם האב איך געדאווענט אין אמשינוב האב איך אפגעדאווענט. אהא. אבער ס'איז געווען א א שרעקליכע scenery ווי ס'האט אויסגעקוקט דארט. די גאנצע גאס איז געווען אפן, ס'איז דאס געווען television פון סוף עולם עד סוף איז געווען צוויי גאסן געווען הינטער גאנצע. נו. א עולם דארטן די גאס געווען פיל פיל געווען די גאס דאס האט נאך גלייב מיר זייט דעמאלטס קען איך זיי די שולד זענען זיי צוויי אזוי מיין איך. פארוואס נישט פארוואס נישט זייער מנהיג? דאס איז עקסטער זאך. האט נישט זייער מנהיג געוואלט קומען אייננעמען די זאך נאכדעם, ר' אהרן? ער איז געשטאנען, נא, ער איז געשטאנען אין אין יוז סטריט און געווארט ביז ווען מ'וועט אים קומען זאגן אז מ'האט עס איינגענומען. אז מ'האט עס איינגענומען און דעמאלטס איז ער געגאנגען דאווענען. אהא. סא די גאנצע מעשה איז אזוי. נו שוין, שטייט דאך, שטייט דאך, מושל מקשיב לדבר שקר. כל משרתיו רשעים, יא? וואס זענען זיי נעבעך שולדיג? זיי האבן א מנהיג וואס דער מנהיג וויל אייננעמען עס און ער שיקט זיי, וואס זענען זיי וואס זענען נעבעך זיי שולדיג? ס'גוט. יעצט איז גוט ווייל מ'האט זיך בארואיגט. זענען געקומען יעצט נאך יום טוב צו מיר פרעגן, דו ווייסט וואסערע גרויסער עולם אונז האבן געהאט? ר' אהרן האט געהאט אזא גרויסן עולם מיט די הקפות, זיך געלויבט צו גאט אז מען האט אונזער בית מדרש באפרייט, און אלע חברה האט עס אוועק געטראגן ביז צו די גרעניצן פון וויליאמסבורג, און מען האט געקענט ברוך השם טאנצן, ווען עטס זענטס געווען דא איז דאך געווען שרעקליך און מען האט נישט געקענט טאנצן קיין הקפות, ס'איז געווען א חילול השם איום ונורא, יעצט ברוך השם ס'איז שלום. ס'האט נישט געפעלט קיין מנין אין בית מדרש אויך נישט, כ'האב קוים געקענט צוגיין, כ'האב מיך קוים געקענט צושטופן, איך זעץ מיך אלץ אין זייט, משה האט מיך געבעטן כ'זאל גיין נעמען א ספר, קוים איך מיך צושטופן כ'זאל גיין נעמען א ספר, ס'נישט געפעלט קיין מנין דארטן אויך נישט. אה, אבער ס'איז געווען רואיג, ס'איז געווען א רואיגע שול, מ'האט געקענט געהעריג ערליך דאווענען. אזוי ווי אלע, אלע. אזוי ווי ביים רבינ'ס צייט, מ'האט געטאנצט ערליך. רואיג געטאנצט, געווען א געפאקט בית מדרש, נישט געפרעגט גארנישט. און וויאזוי האט די רבי געטאנצט? וויאזוי איז געווען דאס טאנצן זיין? א ווארעמע טאנצן? די כוחות, דעם רבינ'ס כוחות האט קיינער נישט. קיינער נישט, אבער ער ער איז א ווארעמע רבי, ער וואר. מיר פרעג נישט אזעלכע זאכן. פארוואס? ווייל איר זענט נאך געוואוינט פון רבינ'ס צייטן. אבער איך האב געזאגט א מורא'דיג ווארט, איך בין יעצט אויף שבת דארט אין וויליאמסבורג, האט מיך איינער געפרעגט וואס זאגסטו דער רבי האט געדאווענט, האב איך געזאגט איך וועל דיר זאגן דעם אמת, איך בין געקומען, איך פרעג דיך זיין ביים רעבן בין איך, ביי די אכט טאג בין איך שוין ביים רעבן אין די שויס, געווען מיטן רעבן א געוואלדיגע נאנטע, איך מיין דאס איז געווען מיין טאטע, אזוי ווי נאנטער ווי א טאטע, און ווען דער ברך משה איז געווארן האב איך געטרייט מיטצוהאלטן מיטן ברך משה, און יעדעס מאל איך בין אריינגעקומען האב איך געוויינט. אז ס'קומען אזא ירידה פון רעבן צום ברך משה, האט מען געוויינט, יעצט בין איך אריינגעקומען בין איך געווען בשמחה, ווייל ס'איז געוועזן אן עליה. איר פארשטייט וואס איך זאג? דער איד וואס זלמן לייב האט נאך קיינמאל נישט מבזה געווען. ער איז א, איך זאג דאס מיין ווייב, זאג דאס מיין ווייב, וויי יא רבי נישט רבי, אן ארנטליכער מענטש וואס איז זעלטן צו טרעפן, ער האט דרך ארץ פאר יעדן עלטערן איד. כ'מיין נישט מיך, כ'מיין מיר. ער לויפט צו מיר צו געבן ש. איך געדענק איך בין דא געוועזן היצט האט ער געזאגט גיין זאגן גוט יום טוב. געזאגט גוט יום טוב. היצט איז געווען היצט דעם לעצטן יום. ישראל דוד ווייס. ישראל דוד דער מאדער. וויינבערגער, וויינבערגער. איז דורכגעגאנגען און זאגט גוט יום טוב, און דער רב האט אים עפעס נישט באמערקט, ער האט אים נישט צוריק געזאגט, ער איז שוין געהאט דורכגעגאנגען, נאנט האט געכאפט די טאן, האט ער אים נאכגעשריגען עפעס זאג דו גוט יום טוב, ווייל ער האט געזען, ער פארשטייסט, ער ווען ער איז דורכגעגאנגען, איך בין נתפעל געווארן, ער האט געזען, א דזשענטלמען. וואס? זיין ברודער וואלט עס קיינמאל נישט געטון, ר' אהרן. ער האט דרך ארץ פאר יעדן, פאר יעדן עלטערן איד, נישט קיין, נישט נאר. איבערהויפט צו ערליכע אידן, וויאזוי האט ער זיך באנומען צו רבי אברהם לייטנער? ער איז גראד געגאנגען צו אים, איז זיך נכנע געוועזן, וויאזוי איז ער געלאפן צום קאשוי רב? ס'איז דאך עפעס א מרחק פון הימל צו ערד. דער ברך משה האט געזאגט פאר ברוך. פאר אייער זוהן ברוך. יא, זלמן לייב איז א קלוגער און ער איז א מוס און ער איז א מוס. א מוס. ער איז אינגאנצן דער טאטע. אזוי האט ער געזאגט? אזוי האט ער געזאגט. אויף עצי חיים. אויף עצי חיים, ער איז אינגאנצן דער טאטע. קענסט אים פרעגן ברוך האט עס אים געזאגט. ער רופט דעם טאטן זאגט ער איז א מוסן און א קלוגער. דאס איז אלעס. און א מאד שכל. אבער וויאזוי האט ער די אלע יארן געוואלט דעם דעם עלטערן ברודער? ווייל ער האט דאך געוואוסט אז דיינע חסרונות פון דעם אהרן. ער האט ער דאך זעסט דאך אז ער האט נישט געוואלט אלע אין איין. אבער ביז ביז סוף ימיו האט ער אלעמאל געוואלט אלעס פאר רבי אהרן. ער האט עס אליין אויך נישט געוואוסט אז ער האט עס. ער האט אליין נישט געוואוסט רבי זלמן לייב איז אזא כלי? זעלבסט ווייס נישט. ער האט נישט ער איז געווען א תקיף. פארשטייסטו? און ער האט געזען ער קען נישט אנדערש. ניין אבער ער האט עס נאר געטון וועגן רבי אהרן. יא אבער א קשיא, די די זאלסט זעהן מען וויל צונעמען פאר דיין זון'ס פרנסה, עס איז עס איז נישט פארפירט, געוואלט וואס די אבער עס איז אלעס פארפירט, ער האט געוואלט ער זאל האבן פרנסה, גארנישט עפעס אנדערש, גלייב מיר ער האט געוויסט פונקטליך וואס א רבי ער איז, בעסער פון מיר, בעסער פון מיר, יא, ער האט געוויסט פונקטליך וואס א רבי ער איז, און ער האט פונקטליך אז ער זאגט אויף זיך איך בין גארנישט, האט ער געוויסט פון וואנעט וואנעט גארנישט. געקאשער זאגט פרנסה ביידע. עס ביידע האבן פרנסה. א שכוח ר' משה, ברוך השם זייער א שיינעם ארטיקל פילם געמאכט.